Salon fɔ bin dɔn swit if Maada Bio nɔ bin kam wit rivɛnj spirit. Salon i fɔ bin dɔn swit if Maada Bio wit SLPP dɛn nɔ bin kam wit traybalizim. Salon fɔ bin dɔn bɛtɛ fɔ wi pikin dɛn if Maada Bio nɔ bin kam wit plɛnti kɔrɔpshɔn. Salon fɔ bin dɔn fayn fɔ yɔŋ pipul dɛn if Maada Bio nɔ bin de kil in ɔpozishɔn pipul dɛn. Salon pɔlitiks fɔ bin dɔn swit if Maada Bio fɔ bin gi chans to di ɔpozishɔn pati dɛn fɔ tɔk dɛn maynd. Salon fɔ dɔn swit if Maada Bio nɔ bin de grip kil pipul dɛn we de dɛmɔnstret. Salon fɔ bin dɔn bɛtɛ if Maada Bio nɔ bin ovatro wi kɔnstityushɔn. Salon fɔ bin dɔn fayn fɔ luk if Maada Bio nɔ bin impoz Speaker of Parliament, if i nɔ bin jeopadize wi kɔnstityushɔn, if Maada Bio nɔ bin de kil di pipul dɛn we na ɔpozishɔn lida dɛn. Salon fɔ bin dɔn swit if Fatima Bio bin gɛt rɛspɛkt fɔ di fɔma First Lady. Salon fɔ bin dɔn bɛtɛ if Maada Bio bin rɛspɛkt Ernest Koroma. Salon fɔ bin dɔn swit. I fɔ dɔn swit te i swit pas shuga. Salon fɔ bin dɔn swit if SLAFA fɔ bin beg Mohamed Kallon, Obreh, Christian Coker, Marcel dɛn we dɛn bin lay pan se dɛn sɛl gem na South Africa. Salon fɔ bin dɔn swit if Salon fɔ bin de kwalifay fɔ go Nations Cup. Bɔt aw Salon go kwalifay fɔ go Nations Cup? Aw Leone Stars go ple fayn we Chris Kamara dɛn stil de na SLAFA, we na di wɔs kɔrɔpt pipul dɛn? Salon futbɔl fɔ bin dɔn go bifo if Chris Kamara bin dɔn pul an lɛk aw Aisha Johnson pul an. Duya, una lɛ wi de kɔl ɔn di futbɔla dɛn, Salon pipul dɛn, SLAFA, lɛ wi beg Mohamed Kallon dɛn fɔ dɛn blɛsin, lɛ wi beg Christian Coker we bin de mɛn fɔ wi, lɛ wi beg Marcel, lɛ wi beg Kape Ibrahim dɛn, Obreh dɛn. Duya, so wi Leone Star tim go nem bak Our Baby Darling Leone Star. Salon fɔ bin dɔn swit.